Kok tripra nai tong nai joto takuk te bukuk song ang noni loge tongo dikete mol song tini je YTF ni press meet te je through te saklai mani abo hai kheno tini 2 tarik June 2025 aro Gumoti district Habanogo je YTF organize khlaima bai ke aro logeo tongo TWF Tipramo Thap Party hai kheba joto MDC MLA EM rok sok phaijak arao tala rikha tala rimani khangke hik 11 ta tamma oro tala rijaka tabuksak jora kunu respond government of Tripura ni phasing dai kunu respond mayakho respond kaha mayasak abhai kino je chobao je ongkhormani chobamo thakla hinai boroni khuteno jong sai manmani abhai kino aro je slogan rijak YTF rok je aro main movement khlaimani gangke bubagra Pradut Kishore Deborma te titi edisini CM no je horni satta rogo je bini resideno malai mani abongkha DM torit kanti chakma bobai malai na phaimani insal khlaikha malai relia DM bai bubagrano aboni bagaino je insal manmani bagaino YTF rok sejawai haikba joto tiprasarok sejawai torit kantino kubun hasteo haikeba kubun district transfer khaina ni bagaino amake je choba khlai mani norok sai man khana norok nugai man khana kbangma news potrika rok je abo kbangma national news rogo aba khano je news abo telecast khlaijakha o chini royal sign haikeba tiprasaroni khasukcha bubagrano je insal khlai mani abno teino tini je badongkha tini je baike je movement khlai mani yango TWF sono angkisa sengnai madam song president robot sogijak ke bangma TWF warriors sok phaijak puilano madam monihorna sengnai tini aro YTF roni je organize khlaimani pising dai talaburi kha jeng saiman kha nukman kha ke tabok sira bom hai respond ro government Tripura dai mankha hambai belaikan asini kok Tripura ni protinidhi takukno tabuk sejara jeng phungni 9 ta nismi tabuk sejara jeng Gumoti Habanok ni buskangono tongo tasingo jeng already office batalari peka DM office obono jeng tabuk sejara rajya sarkar hoite mungsa khobor sokpaya ko chintaniwo je Gumoti ni DM no oroni norda kha yakhaiba kono suspend khaika rokoni se mungsa khobor maniako pia basini kok obono tongnai TWF Tipramotha YTF organize YTF support khaika TWF ebong Tipramotha TISF joto jeng TWF rokbo jotokhon porjonto Gumoti district ni chini DM bono oroni noria ya khaiba oroni nor phano bono suspend ma khainai oba hai khobor khanaya sak porjonto chini andolon jari tongnai jeng tini khaito sudo Gumoti district ni 3 ta SDM 8 ta block no tala rikha besok awar nih ala rimani jeng onirdisto kalabo karon khana rogo jeng tai asuk laye bojaga tala reject nai tamo podophet na nai abo jeng dol salaimani bising tai no reject nai aboni bagai ang obon skoi nai chini jotto bubagrani sengkrak je songno obon sanai jeng reddit ma tongnai karon bubagra chini borom bubagra chini sinemu bubagra chini bebakno thinang bubagra no se obo haike oson man khayong kai nang angno tam khaino abo belai khaino wan sujak nai kok karon
mancini hani bubagra hanok thang mono sak nange kai ongai nona ano muslim chukman nuglak apni bagai ojora o chung jotto pal basa o soba ongkhonan jora khanang laina ni jora apni bagai wan suktur rajya sarkar tam podokep nai man piaba bora mungsa podokep nai hangkai sung office khaina ni riglak lama o bo haino sung road block bo khainai sung mungsa khlaina riglak tipra hani tipra saro emne no hamna kri khasung aboni bagai sung tai sring asugoi tongnani jorali abono sini kop